azarı indir. İster şarkını söyle, istersen çalana eşlik et. Evet arkadaşlar, şimdi bizim sniper kızımız. Evet. Atılır mı? Evet. Hayır. Hayır. Gözlükle mi? Hayır. Bulduk mu? Evet. Ünlü şarkısı var mı? Hayır. Karakterisi mi? Hayır. Abisi var mı? Evet. Küçük kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin evleniyor mu? Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Hayır. Roblox'tan mı? Evet. 40 yaşından mı? Hayır. Hayır. Evet. Ya bu oyun çok karakterin erkek mi? Evet. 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 Hayır. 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 Karakterin oluyor ya kanaldan mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Herhalde. Erkek çocuğu var mı? Hayır. Hayır. Hiç konser verdi mi? Evet. Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Kiyodu mu? Hayır. Evli miydi? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. 3 kişilik bir grup üyesi mi? Hayır. Dövmesi var mı? Hayır. İşe ünlü mü?